Aminto moja ase kinyoruge to yakia mwalimu motokonye nyumba ntobwati abangene siko baraire kisuguriye cyategete abana abaitira amagena lakini ntorara mugambi onde nabo tware kuboryo mugambi to muchumbe Mr. Gesairo aje chai gatorigere ya tokonye nkoro kuchosibini kerubo maina machuko majuri ya yakia mwalimu aseto gata abagambi babere sipiriani amono mugambi itomba na Steve na korwa se omongina cherusa ntotake tobo konyi endagera go yasire tene rusa abana bari siko ntobwatinye ni ntobwatisi bana bakorara goto sinyiro no go utekegere mbure go yatuete kaira baka chinyombe chinde kisingeti akitware go sabanga nanye na bago no bare dikurosi bari bago konye binyoro binde na ntunto ta tobo konyi eserikali ancha moto konya nyamoko to konya na aborigeti babo chanwa bakobori chikura gina chichinga kitota ite ko barekera to korira na moto tinya mariga onya mogo to konya bona ge mogo to konya kara to kwetera limo changa chisanduki mochange inga kimokori kichirongori to konya bona ge kitore moyo to nyara sto korara bana baito babe bunya chibale ari ngoto itachire